Nducio ntu ukenera ona thikaria giko ni gutax kindu kidogo thigia utaxi nyundu no mwaka tumipasabote sababu ona ngithi mugunda gwaku no mwaka ikire indo mborera koguo neo thirikari icabutaga mwananchi wa kawaida na nikio mwananchi wa kawaida uta igoti ria arutaga icokaga akarutirwo ni thirikari njira ta kumenya koguo nao no meka upongezi na matikakitikire andu ane ithi wananchi tuhateirio ni ene matuka na mabiashara ni turahandite riu gutwira ni matuongerera mbeca cia kiria cia fertilizer ndina tuteithia ingia tuteithitie mbere tutanahanda tondu riu ona ndungithie guitiriria iguru tondu ndingituteithia tondu mimera ire iguru indo ciongererwa cia nyihio ni hindi Kenyans twageria kurorwo muno tore Wanjiko tondu Wanjiko andu atwina waingi ni hustlers turi na andu aria matwaithia mikokoteni koleta nie ndiroreka ndio gukura ndio murimi munini ona ndingikura magetha mahana atia koguo fertilizer kuguithio coke ongererwo na gututire mugunda tutikwenda tuteithia giteithia arimi tukione irio no riri hena problem ya mutu ora Wanjiko arahuthira gacukari ka Wanjiko arahuthira gacukari ka kahuthira tondu ti andu othe Kenya makoragwo mari arimi Akenya ni mararakara tondu mamaguta ukienda kia gathatu na kioki thirikari ndiramuvoya indo ciothe cia mbeca gwethi tondu kuna mutumia mukuru ndangiona mbeca cia kugura mutu. That is very small budget no nimongerere na 1.1 billion ya title deed. That is commendable. Inazidi kuwa ngumu, naona kama kidogo angetuangalia anglisa hata atupunguzie mafuta aone jinsi inaweza kupungua ndio mwananchi aweze kupata kitu. Tutaumia sana nchini Kenya. Bado tuko na shida mingi kama vijana. Juu siku hizi unapata kama hakuna makazi, vijana wanateseka sana. Unaona kama hiyo issue ya mafuta imetokea, hiyo issue ya mafuta ya juzi. Mafuta hakuna Kenya mzima, lakini ekonomi ya Kenya inaendelea tu kudidimia. Hata kama mafuta imeenda juu, sasa tutafanyaje? Unaona saa hizi hata nimebeba nimepita na gari hivi nikazunguka nikarudi hapa tena sipati mafuta. Bado sasa nimekatia hapa juu. Mimi nataka mafuta na siwezi pata. Cio ciarokitwo citumike wega thiini wa county citu nigetha tukorwo na facilities na dawa nigetha andu itu matige guthinika especially thaici kwina mathina maingi megii mbeca na andu itu ni manyamarikite